kali yang keempat tentang masalah solat. Dileket kali tanya jawab, taci coba jawab berosa, sarung berlubang, mau sulam masalah kerah baju yang ruhung rata rat samping. Kemudian tempat solat hana muat, ejit solat darat sambil duduk yang kali cik. Dan masalah menggelarkan sajadah bak tempat solat orang lain yang pun tak selesai. Jino taci coba. Nah, pertanyaan masalah orang yang sembahyang dalam keadaan pakai baju tipis ya, ataupun pakaian sarung yang lipih ya, apakah sah solat katanya ataupun tidak sah ya, yang penting dah. Karena orang sembahyang lipih sehingga ada aurat goyang. Orang sembahyang dengan pakaian yang lipih sehingga ada aurat goyang, yang kiban hukum jika apakah solatnya sah ataupun dihukumi tidak sah. Maka sebagai jawaban yang hampir sama jawaban ji dengan masalah sarung yang berlubang. Jadi menyelipihnya gara-gara kan sehingga tipis dan kedekedi di sinar le mata ura deh katanya. Ataupun disenter le lampu maka akan deh aura katanya. Maka hukum solat dalam keadaan pakaian lipih yang lagian hukum dia tetap sah. Hukum dia tetap sah. Referensi ji nak sebut dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin yang dikarang oleh Sayyid Abdurrahman bin Muhammad bin Al-Hasan bin Husin. Beliau mengatakan faidatun, ada satu faedah, syartu satiril aurati, syarat menutup aurat, ayyam na'a, itu bahwa menegah ia akan idrak warna kulit. Jadi yang tagi YouTube soal dalam aurat di dalam solat nyo warna kulit kita nyo. Warna kulit gitu. Maka beda. Qala Ibnu Ujil, makna warna kulit berarti dia tanya hanjir tak solat langgaraan tak pakai plastik. Tak pakai plastik putih. Warna dia aurat tu cuma warna dia. Angin yang hanya hanai tamang. Saga yang hanai tamang dalam. Hanya hukum dia adalah tidak sah karena nampak warna kulit, warna aurat dia. Jadi kepegah di Imam Sayyid Abdurrahman bin Muhammad, syarat menutup aurat bahawa menegah ia akan memperdapatkan warna kulit. Jadi yang baik dia warna kulit. Yang kai watih tolong pemati mik. Get musubi. Waalaikumsalam. Qala Ibnu Ujil fi majlis al-qati. Dan Ibnu Ujil adalah bedih warna kulit bunuh yang di dalam duduk majlis iaitu pegahaba sekitar 1 meter ataupun 1,5 meter. Yang kira-kira haji. Maka pakaian yang lipih bunuh hana upu. Yang penting warna aurat, rat celah-celah lubangnya hana ada. Sengkira diketanya dalam keadaan taduk tak pegah-pegahaba ngengonnya sekitar 1 meter ataupun 1,5 meter. Kecuali tayak aglip baru dia. Nampak kan? Walaupun lipih, hana bupu. Jadi walaupun tipis, la baksa hana bupu. Cuman falau qarraba, jikalau menghampiri ia, giak puto, ni matanya giak aglip, la ruhung bajegop. Fa ta'amala, maka menta'amul ia akannya. Fara'aha, maka melihat ia akannya. Masingga dia tu, awat tega puto baru dia. Yang lam yadurra hanaji kemudarat hana bupu. Waalaikumsalam Nugawi. Yang Nugawi karena saut uti rahmah saut. Lam yadurra, niscaya tidak memberi mudarat. Wa huwa zahirun, dan dianya itu lahi. Jadi hana mendaleh meta gedi le kita tak sembahyang dalam keadaan baju lipih ataupun pakaian tipis, selama hanadih warna aurat dalam duk percakapan antara siraudeng dengan siraudeng berhadapan,
sekitar 1 meter ataupun 1 meter setengah, yang berarti hana mendalih la yadur hana ji kemudarat. Ya, baik kira-kira kah? Ya, kajilah kan? Jadi hana pupu lam yadurra bukan. Ya, hana ji kemudarat. Kah? Cuman kamalau sebagaimana barang, jikalau ru'iyat dilihatkan akan aurat tersebut biwasitatin nar dengan perantaraan api, au syamsin ataupun dengan matahari. Dih aurat warna auratnya dengan perantaraan api ataupun cahaya lampu contoh ji. Ya, cahaya senter, cahaya mata uro. Nyan pun hana pupu budi. Yang baik dih hotel taduk tak pegah-pegah haba majlis takhatub kan. Yang baik dih. Masalah dih untuk disinar le mata uro ataupun diluh le cahaya lampu sehingga dih rak lika kan mah dih boh pa goyang lagu. Maka hukum ji hana pupu. Yang hanji kemudarat hana batu sembayang. Ka bihaisu lam tura bidunia. Sekira-kira tidak dilihatkan akan warna aurat tersebut bidunia dengan tiadanya cahaya. Nya tegedi hana iluh le mata uro hande warna aurat kan. Tegedi hana diluh le cahaya senter lampu hana de. Makanya hukum ji berarti hana ji ke masalah. Yang kajilah tentang masalah orang yang sembahyang dalam keadaan baju tipis ataupun dalam keadaan itu sarung yang tipis. Ya, kampak kuawi. Ya, ka. Kuawi wae tak kira mati kau. Ya. Walaupun dikirim hati, yang hati payah dijaga. Yang hati payah jaga. Ka. Okay. Okang kujul. Kakak berah yang kujul kan? Get engkawi, temang nasih engkawi. Ya, tungkuti agak hati ke bahaya. Bokahnya dalam perayaan selanjutnya. Ya, yang kabareh perayaan yang pertama. Kemudian jino perayaan yang selanjutnya. Jadi mana masalah perayaan yang kedua adalah masalah najis yang nak bak jalan. Karena bak jalan pu ataupun yang bak jalan sehingga jalan yang tayo lewati yang tayo lalui nyan ka najis ini. Sehingga bak musim hujan kiban. Jadi sangat sulit katanya, sangat sukar untuk tak pelihara daripada terkena najis daripada lumpur pun. Maka lumpur yang nak bak jalan yang kenang najisnya. Ketika kenang bak pakaian katanya wadah tajak ataupun kenang bak baju katanya wadah tajak ataupun bak kaki katanya wadah tajak. Yang kibah hukumnya. Apakah dikira najis ataupun tidak? Dan solat katanya dalam keadaan hana tak peglih-lih atanya kiban sah ataupun hana. Ya, sah ataupun hana. Maka disebutkan solat dalam keadaan terkena lumpur yang bak jalan najis yang hukum sah. Ya, alasannya bahkan karena cipratan lumpur tersebut dihukumi najis yang dimaafkan. Waalaikumsalam tunggu Aninda. Jadi dihukumi yaitu najis yang dimaafkan. Ada yang apa? Jadi memang bak jalan yang najis lewat macam-macam lewat lemo itu macam-macam. Yang terjadi hujan, lumpur yang nak bak jalannya terjadi mungkin ipo atau hijak kerong katanya ataupun watai tajak katanya kenang bak kaki katanya bak paha katanya. Maka hukum yang hukum najis yang dimaafkan. Ya, dihukum najis tapi dimaafkan. Kah? Ada referensi jihna dalam kitab itu kitab Bughyatul Mustarsyidin juga yang dikarang oleh Sayyid Abdurrahman bin Muhammad bin Husain. Beliau mengatakan mas'alatun nasabah masalah. Apa masalah? Yu'fa antini syara'i wa ma'ih juga. Dimaafkan daripada tanah yang ada di jalan. Tanah tempat jalan lalu lalang. Wa ma'ihi dan airnya. Yakni mahallal murur. Makna tanah yang di jalan ataupun airnya yang di jalan. Maksudnya mahallal muhur, mahallal mururi, iaitu tempat lalu lalang katanya, tempat katanya lalu lewati. Lagi jalan bak katanya kena, jalan yang mula hop dalam sedangkan lalu hopnya bak jalannya kai tuh air lemo ataupun naik tuh imi dan macam-macam dungkai kan kenang najis nang bak jalannya. Maka lumpur tersebut bahkan air tersebut yang dimaafkan hukum ji. Yang kepegah le
Syekh Said Abdurrahman bin Muhammad dalam kitab Bughyatul Murtasyidin. Nah, jadi yu'fa antini syari, dimaafkan daripada tanah yang ada di jalan raya, wa ma'ih dan airnya, yakni mahallal murur, di tempat lalu lalang manusia. Bak jalan yang kena najis maka dimaafkan. Walau fil baiti, walaupun ada ianya solat dalam rumah. Walaupun sembahyang tu ide. Ya. Walaupun ada ia fil baiti, tempat lalu lalangnya adalah rumah. Idza masyafi, apabila berjalan ia padanya. Ya, yang benar. Jadi dimaafkan anak pupu. Cuma kita yang ledung kujol, menyata gedi najisnya najis besar ke ban. Bui ataupun bui nah, lewat-lewat bui nah kat tempatnya. Ya, bak jalannya tinggal tempat lalunya ka kenang najis bui. Yang kibah hukum je mentang dimaafkan ataupun tidak. Yang gepegah ino wa in tanajjasa bi mughalladatin. Sekalipun najis tersebut najis mughalladah, najis berat, tetap dimaafkan. Jadi lumpur ataupun air-air yang di sekitar jalan raya, bak tempat lalu lalang manusia, jalan umum, maka hukumnya inya ataupun lumpur yang terkena najis, walaupun najis yang mughalladah, bui atau tetap hukumnya yu'fa anhu, dimaafkan daripadanya. Ya, ban. Ini mudah. Anak tak sulit, anak tak susah. Kah. Kajilah apa je anak AA baterai yang teman ni. Nak nyokal. Kita pakai mic dengan Jesu je lah. Yan kah. Nunggu calon jenazah. Kau kirim nunggu awi. Kah. Okah tak yang. Kah masalah tak yang kabar yang kadis nada su yang. Nada su baik hek tak pegah eno kah nada baru rundron. Deh su kan. Yan kah. Get. Jadi yang masalah yang kedua tanya ada masalah iaitu lumpur yang kena najis ataupun air yang ada di jalan raya. Maka hukumnya itu najis yang dimakfu anhu, artinya yang dimaafkan daripadanya. Yang referensinya dalam kitab Bughyatul Murtasyidin. Kemudian pertanyaan yang ketiga bab malamnya nakeh masalah iaitu najis bayi. Najis bayi anak mit yang babysitter. Di tukang jaga anak mit. Baik mak ji ataupun bak gop, tukang jaga anak mit lagi babysitter kan. Nam dah pukul je. Koi babysitter dah. Baby sister Yang gimana hukum ji? Terkedi ji ataupun ji yang kenang bak orang yang jaga anak mitnya yang sangat sulit, yang sangat sukar untuk dipelihara. Apakah dimaafkan ataupun tidak? Karena lagi muntah ji, artinya babah incit muntah anak mit, maya terkedi ji di mom bak ma ji ipip susu ma ji, yang bak tempat ukuran ipip susunya, yang dimaafkan najisnya. Jadi incit babah yang alih muntah puno, tiba-tiba babah ji kalau golap darah, yang babahnya yang ipip susu mak ji. Maka bak tempat yang ipip susunya hukum ji dimaafkan. Kemudian masalah kencing ji kiban, ji muntah ji yang di luar kategori yang lum pegah tak baik bak pakaian babysitter ataupun bak pakaian mak ji. Yang apakah dimaafkan dikarenakan sulit untuk dipelihara ataupun tidak? Maka sebagai jawaban adalah tidak dimaafkan. Jadi masalah muntah yang bak baju mak, bak badan mak, nya yang tidak dimaafkan. Yang bukan najis yang dimaafkan. Yang tersebut dalam kitab Fatwa Al-Fiqhiyah Al-Kubra.
yang dikarang oleh Ibnu Hajar Al-Haytami. Beliau mengatakan suila radhiyallahu anhu, ditanyakan akan radhiyallahu anhu akan siro syekh, hal yu'fa fi haqqihi man tahdunul tifla an qalili min baulih wa ghaitih wa qaih aula. Adakah dimaafkan pada hak orang yang menjaga anak mit, orang yang pelihara anak mit, lagi contoh mak ji ataupun baby sister, an qalili min baulih, daripada sedikit daripada kencingnya, wa ghaitih, dan iaitu kotoran ji, sedikit kencing, sedikit kotorannya, wa qaih, dan sedikit muntahnya, aula, ataupun tidak dimaafkan. Yidna tiro urug ya tayang bak tiro bak syekh, iaitu tentang masalah dimaafkan ataupun tidak dimaafkan. Bak masalah kotoran ataupun kencing yang sedikit ataupun muntah yang sedikit yang kenang bak baje mak aji ataupun bak baby sister yang tukang jaga anak mit, aula ataupun tidak dimaafkan. Maka apa jawaban Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Fatwa Al-Fiqhiyah Al-Kubra? Fa'ajaba, maka menjawab, la yu'fa amma dzukira, tidak dimaafkan daripada barang yang telah disebutkan. Jadi yang pemaaf no iaitu babah encit muntah haji, yang bak tempat yang ipip momnya, yang dimaafkan, bak tempat yang sagai. Yang bak lain hanya dimaafkan. Menancip muntah yang sedikit, kencing anak mit yang sedikit, kotoran anak mit yang sedikit, tidak dimaafkan. Itu jawaban yang tertulis dalam kitab Fatwa Al-Fiqhiyah Al-Kubra yang dikarang oleh Ibnu Hajar Al-Haytami. La yufa amma dzukira. La lil hadirati, tidak dimaafkan juga bagi orang yang hadirah, orang yang memeliharakan anak kecil, orang yang ma'ajis, au li ghairiha, ataupun orang lainnya yang hadanah, tidak dimaafkan. Baby sister ataupun lain-lain tetap tidak dimaafkan. Nampak kan? Yang dimaafkan cuman bunuh encit babah anak mit yang muntah, kemudian ipip mom bak haji. Yang bak tempat ukuran yang kenang babah anak mit kan tidak perlu disucikan karena itu najis yang dimaafkan. Beda dengan muntah yang sedikit, kotoran yang sedikit, kencing yang sedikit yang pada tempat yang lain, maka tidak dimaafkan. Baik dia sulit dalam menjaganya seperti baby sister ataupun ibunya sendiri, maka la yufa amma dzukir, tidak dimaafkan daripada barang yang telah disebutkan tadi. Jelas kan? Cuman dalam mazhab lain becuknya lu pegah biu. Tersebut dalam kitab Fiqhiyah Al-Islami wa Adillatuh yang sekarang oleh Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Beliau mengatakan annal malikiyah, bahawa sungguh dalam mazhab Malik, qalu, berkatalah mereka itu mazhab Malik, yu'fa, dimaafkan amma yusibu sobal murdi'ah, daripada barang yang tertimpa ia akan pakaian si murdi'ah orang yang menyusui. Dia dimaafkan, mesena najis, muntah sedikit, kencing sedikit, dimaafkan menurut mazhab Malikiyah. Biasa salah dia, mazhab Malik yang kepegang oleh Syekh Wahbah Az-Zuhaili dalam kitab Al-Fiqhiyah Islamiyah Al-Adillatuh. Beliau mengatakan mazhab Malik yang beliau nukil. Dalam mazhab Malik, yu'fa amma yusibu sobal murdi'ah, dimaafkan jadi najis yang sedikit pada pakaian orang yang menyusui, au jasadah, ataupun pada jasadnya orang yang menyusui. Daripada mana dimaafkan? Min baulin, daripada kencing, au ghaitit tifli, ataupun daripada kotoran si anak kecil. Dia minta tadang dalam mazhab Malik jid. Jid minta tadang, tapi benar ketentuan kriteria untuk jid tadang yang baik talfiq. Jelas kan? Jadi kepegah oleh Syekh Wahbah Az-Zuhaili dalam kitab iaitu Fiqh Al-Islami wa Adillatuh, yang menurut mazhab Malik dimaafkan. Itu sesuatu najis sedikit, baik kotoran maupun kencing yang ada pada pakaian dan tubuh orang yang menyusui, maka dimaafkan. Yang menurut mazhab Malik. Mazhab Syafi'i tidak dimaafkan. Yang dimaafkan cuman babah yang encik muntah nak bunuh, yang pun ukuran bak tempat dipip susu, bak tempat itu susu mak ni. Kajilah Encik Ihsan, selamat bergabung. Kajilah Encik Awi, kirim je ulele gurunya wujud apa. Kajilah tentang masalahnya. Alhamdulillah mereka kajilah yang lagi yang kedudukan. Jadi yang nak rumah lah mazhab Malik. Amma ghairahanya.
kita baca bercutik golem takbir macam sawaun akana bersamaan adakah ada ianya si murdiah buno umman itu ibu ataupun lain. Jadi yang menyusuinya baik ibunya ataupun orang yang lain lagi babysitter ataupun urfun mak murdiah. Idza kana tapi kait dalam mazhab Malik ke pemaah buno apabila ada ia si murdiah buno tajtahidu fi dar'in najasah anha. Ya, bersungguh-sungguh ia pada menolak najis daripadanya anak pekenti murdiah buno hala nuzilha ketika turunnya najis. Memang goyang bersungguh-sungguh sih, bersungguh-sungguh geputi belah ra watai tibiin watai tibi'e baik kenang pakaian baik kenang jasad. Yang pun lah mazhab Malik lagi nak syarat sih. Syarat ke pemaah buno kencing ataupun kotoran anak mit bagi ibu yang menyusui ataupun yang memelihara anaknya, maka itu dengan syarat bersungguh-sungguh pada menjauhkan najis daripadanya ketika turunnya. Nah, di waktu itu usaha untuk kepuci uhro. Bak usaha kepuci uhro tiba-tiba terpercik je, tiba-tiba kenang si pakaian gue. Hanya dimaafkan menurut mazhab Malik. Lakin akan tetapi yundabulaha ghusluh cip. Disunatkan baginya si murdiah buno akan membasuhnya cip intafahasya jika ka keji ya kabruk dah kabrat dah. Ya, hanya lagi dalam mazhab Malik. Dalam mazhab Syafi'i tidak diperkenankan. Tidak dimaafkan baik sedikit maupun banyak tentang masalah najis kotoran anak kecil ataupun kencing anak kecil yang terkena pakaian si orang yang menyusui ataupun jasad tubuh orang yang menyusui. Tidak dimaafkan. Ya. Waalaikumsalam. Ya. Menkuasai piuh. Ya, tak bergabung. Baik tua tak layak. Baik tua tak layak. Sungguh halana piuh. Ya, kabeh masalah tentang terjawab masalah babysitter ataupun orang yang menyusui terkena kotoran kencing ataupun kotoran anak tersebut, anak kecil. Ya. Waalaikumsalam bunda. Piuh bunda. Kemudian pertanyaan yang selanjutnya, nanti baru tak buka tanya jawab dengan rakan-rakan mendum. Jino lunci coba jawab pertanyaannya oleh, iaitu masalah katanya tak sembahyang dalam masjid. Dalam masjid tak sembahyang kan wajib tak pelihara najis. Jadi najis hanjitna dalam masjid dan hanjit tabah dalam masjid, hanjit tatik dalam masjid. Yang najis wajib kita tak pelihara. Kata boh. Kemudian yang kedua, tengah tak solat. Tengah tak sembahyang tiba-tiba dia katanya red najis yang kering lagi contoh cicak tu ataupun pae tu ataupun najis yang lain. Apakah ketika kita tak solat tiba-tiba jatuh najis tu hidup bak pakaian kita nyan peke je tapueh ju najisnya karena dia tapueh laju dengan segera getanya solat ji mentang kira sah karena menan jatuh najis syap tapueh. Jadi solat dia tetap sah. Dia kenang bak kupiah betul kupiah tatik juga dia. Dapur ridaknya tatik juga di bak lantai tu. Cuma yang jadi masalah mana? Na dosa katanya. Dengan tatik najis segera dalam masjid, sedangkan dalam masjid hanjit na najis. Moyo hana tatik najis katanya kedai bak tempat saya ataupun bak tika ataupun bak ali sembayang katanya hana sah pakai kan menanggung najis. Karena surah iaitu sirah orang yang terkena najis wadih yang tengah solat, moyo najisnya najis kering, maka segera untuk gekibaskan bahret bak lantai dan solat yang sah. Mereka terkedi najis yang hendak tu, maka pakaian yang giyu bagah-bagah untuk giyu suat ataupun giyu lepaskan lagi bak ridak contoh je. Maka giyu lepaskan. Yang je masalah, mereka pindah najisnya tatik kedih bak masjid, bak lantai masjid, maka hukumnya kita tanya, pukul haram. Mereka memang hendak tatik bak masjid, maka hukumnya najis kali dua ada kena otomatis solat kena batu. Yang kiban, toh yang mesti kita dahulukan. Pukul kita dahulukan solat ile, najis bangunan je tatik nampak masjid ile. Maka jawaban jihno adalah nyan gepegah no tetap kita harus menyegerakan membuang kotoran ataupun mengibas kotoran supaya solat kita terjaga dan tetap sah. Mantungku je masjid no kakuta kena najis. Nyan tu leh solat baru leh bagah-bagah tak boleh untuk tak pegadah najis yang dalam masjid. Dah referensi je dalam kitab iaitu Hawashi Syarwani wal Ubadi juzuk yang kedua. Karangan Imam Syarwani, beliau mengatakan dalam kitab tersebut tambihun ada satu tambih laudaral amru jikalau berlakulah urusan baina ilqain najasah di antara berjumpa najis halan pada ketika litasihah. Di antara iaitu mencampakkan najis
pada ketika itu li tasihha salatuh, untuk sah salatnya. Lakin akan tetapi yalzamu ilqauha, wajiblah mencampakkannya najis fil masjid, dalam masjid. Laki likaunihi, bagi keadaannya masjid, bagi keadaannya najis fihi, dalam masjid. Wa baina adami ilqaiha, dan di antara ketiadaan mencampakkannya najis saunan lil masjid, untuk memelihara diri kita daripada najis daripada masjid. Anin najas, daripada anin najisi, daripada najis. Yang kiban yang sebenar tu. Ya, nampak kan? Dah yang tak dahulukan. Maya kena najis tu dia, maya tak perhut ju najis, katanya tetap sah solat. Cuman hukum ji najis kala masjid. Maya memang tak puyarkan atas diri katanya, memang hana jatuh atas masjid. Tapi hukum solat dia ka batal. Nah, maka disebutkan ini adalah yang segerakan le katanya untuk takibas najisnya, untuk tak jatuh najisnya bak lantai masjid, untuk memelihara sembahyang katanya. Ya, nampak kan? Maka fal mutajih, maka bermula pendapat yang mutajih yang kuat indi di sisiku mura'atu sihhati shalah, nyan payah pelihara sah solat ini. Jadi pelihara sah sembahyang le. Masjid menyana najis berarti ti juyub le. Oh karut la masjid, ka la masjid le. Ya, wa ilqa'u najasati halan, dan mencampakkan najis pada ketika itu fil masjid, dalam masjid. Summa idzalatuhu, kemudian menghilangkannya najis fauran, hal keadaan segera ba'da solat, sesudah solat. Jadi selesai solat nanti baru tacuk najisnya segera dalam keadaan tak perlih najis. Baik tak meratib le, baik tak preh wirid le, pucit langsung segera untuk cok iaitu najis kuno pinah arah du baik kuto masjid. Ya, karena hukum kotoran ataupun najis dalam masjidnya hukumnya haram. Ya, yang kajilah dia kan. Ya, dungku munafik diigat anak buku. Ya, yang kajilah berarti tentang masalahnya. Ya, mereka gede deret najis hati hidanya tengah posisi solat dalam masjid, maka pendapat yang dikukuhkan oleh Imam Syarwani dalam kitab Hawasi Syarwani wal Ubadi adalah nyog yu pelihara solat le. Jadi najis campakkan uyub ju, kemudian kita lanjutkan solat karena mentang sah solat, selesai solat baru tacuk tak perlih najis yang ngabak masjid, karena masjidnya tidak boleh dibiarkan kotoran. Karena mentang yang kalian kotoran ataupun najis di dalam masjid, wajib untuk menghilangkannya, untuk mensucikannya. Baik tak tungku bili, baik tak preh tungku bili perlih, wajib atas diri kita siapa saja yang melihatnya. Ya, kah? Wajib perlih. Habis. Yang pertanyaan yang kepadit, yang kepul ya. Ya, jino nak pertanyaan yang lain long. Dandang tak preh. Ya, saya jawab pertanyaan urun dom. Adapun kadang nak tambahan surah. Ya, jino na pertanyaan sira urang ke semayang lehu ataupun semayang lain. Ke semayang ke bekir kalau wate tiba-tiba tengah dalam keadaan solat, ka? Ya, tengah dalam keadaan solat, kaya dan lehu rupanya hanya tak mau telo. Banta ujum ka apa logo kawai tak lun mai. Yang kiban posisi solat gede. Maka posisi solat gede tetap sah dan jatuh kepada solat sunnah. Ya, jadi biar tak rela semayang, becik lanjut ju. Dan jatuh salatnya lalu berpindah kepada solat sunnah mutlak. Nah, hanya lagi yang kagak. Nah, dah referensi. Nah, referensi dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab. Ya, dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab yang sekarang li Imam An-Nawawi, beliau mengatakan ar-rabi yang keempat naqlu fardin ila naflin. Berpindah solat fardu menjadi kepada solat sunnah. Itu ada dua macam pembahagian. Yang pertama naqlu hukmin. Berpindah yaitu hukumnya. Bagaimana surah berpindah hukum? Kaman ahrama bil zuhur. Seperti orang yang bertakbiratul ihram meniat ia bil zuhur dengan solat zuhur. Qabla zawali, sebelum tergelincir matahari. Jahilan hal keadaan jahil, dalam keadaan bodoh. Jadi tidak mengetahui bahawa dia apakah telah masuk waktu. Fataka'u naflan, maka jatuh ya solat keadaan sunat. Maka jatuh solat tersebut akan sunat. Ya, anakku biarlah semayang. Musuh tak semayang po 12. Tak fikir dia kalau dengar-dengar semayang karo tak uji apa lo po 12 mentang. Memang solat tersebut jangan dibatalkan. Tidak perlu dibatalkan, lanjutkan terus dan solat tersebut jatuh kepada sunnah. Ya, menumpuk pahala cik dia. Yang menang keperah ibu le Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muhadzab. Ya. Nampak kajilah berarti. Alhamdulillah. Dah. Kemudian pertanyaan taci jawab sabotik. Ya. Taci jawab sabotik.
Kita sabar ada perayaan masalah iaitu silap kita kena najis. Jadi silap kena najis. Nah, najis yang kering, kaitu 5 tahun katu, najis yang kering geken najis iaitu hukmi. Ataupun najis yang kering nain tapi kering. Cuman yang jika masalahnya adalah kaki kita waktu tasuk silap dalam keadaan berkeringat. Ipa reo, jadi bulut kaki kita gara-gara reo. Apakah najis yang bak sandal yang kering muno berpindah kepada kaki kita waktu tak sembahyang sah solat ataupun nasah solat? Ya. Nampak kan? Ya, jadi nak pertanyaan lagi kan? Ya, silap najis dalam keadaan najis, tiba-tiba najis kering. Tiba-tiba tasuk silapnya dan si kaki kitanya kaki bulut. Baik bulutnya dengan ia ataupun bulut dengan keringat kitanya sendiri. Apakah najis yang kering tersebut berpindah kepada kaki kita ataupun hana? Hanya jawaban ji adalah dua macam. Ada dua macam. Memang yang pertama, terjadi najisnya najis yang dimaafkan. Lagi contoh darah yang sedikit dalam solat dimaafkan. Maka darah sedikit tersebut ketika menempel dengan kaki kita yang bulut dengan ru'uh guno, hanam daleh. Nya hana pupu karena najis yang sedikit dimaafkan di dalam solat. Kata surah. Cuma najisnya najis yang tidak dimaafkan. Contohnya najis yang kotoran. Kan najis yang dimaafkan dalam solat yang sedikit lagi contoh darah mano. Lagi contoh mano, lemo, kambing macam-macam tu. Mupeh yang katu mano bak silap kita mupeh dengan kaki dia yang bulut. Maka hukumnya najis tersebut berpindah bak kaki kita dan kaki kita tidak dimaafkan sebelum disucikan terlebih dahulu. Ya, benar. Kita referensi jina disebut dalam kitab yaitu Fatawa Al-Fiqhiyah Al-Kubra juga yang dikarang oleh Ibnu Hajar Al-Haytami. Beliau mengatakan wasu'ila, ditanyakan aidan pula hal yu'fa, adakah dimaafkan ana arqir rijli daripada reuh kaki finni'ali pada sandal mutanajisah yang bernajis. Jadi pertanyaan dalam kitab Fatawa Al-Fiqhiyah Al-Kubra yang dikarang oleh Ibnu Hajar Al-Haytami. Beliau mengutarakan bahwa ada orang yang bertanya, hal yu'fa an arqi fi nu'ali mutarjannasah. Adakah dimaafkan daripada reuh kaki kitanya yang ada di pada sandal yang terkena najis? Maka fa'ajaba, maka menjawab biqaulihi yu'fa an ma yusibur rijla min ni'ali mutajalisah biwasatil arqi in kanat najasatul lati fi nu'ali ma'fu'an anha. Ya, jadi jawabannya adalah dimaafkan. Dimaafkan terjadi sesuatu najis yang tertimpa pada kaki disebabkan sendal yang terkena najis bunuh dengan perantaraan reuh kaki gonya, jika adalah najis tersebut adalah yang ada pada sendal ma'fuan anhu. Ma'fuan anha, yang dimaafkan daripadanya najis. Lagi jawaban bunuh nanti. Memang yang nabak kaki bunuh, yang nabak sendal bunuh najis yang dimaafkan dalam solat, maka hukumnya tidak mengapa. Kenapa bu? Karena najis yang dimaafkan. Tapi sebaliknya wa illa, dan jika tidak. Jika tidak najis tersebut yang dimaafkan sedikit di dalam solat, nyan lam yu'fa an dzalika, tidak dimaafkan daripada demikian. Ya, yang menan mutulih dalam kitab Fatawi Al-Fiqhiyah Al-Kubra yang dikarang oleh Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Ya, pertanyaan Mbak Gwen. Wallahu a'lam bisawab. Ya, tak kejut. Noile yang kali luntuan jauh ini pada sebuah pertanyaan yang kami catat ini, yang tersebut ini dan beserta referensi-referensi ji termasuk masalah yang pertama buno nak ke masalah bukan baju tipis. Tak sembahyang dalam keadaan baju lipih yang kibat hukum ji kajilah buno. Kemudian masalah lumpur ataupun air yang ada di jalan raya yang kenang najis. Apakah najis yang dimaafkan ataupun tidak? Maka jawaban benar adalah dimaafkan. Kemudian masalah babysitter ataupun urang yang menyusui. Apakah kotoran, kencing dan najis yang sedikit dimaafkan? Dalam mazhab Syafi'i tidak dimaafkan. Tapi dalam mazhab Malik, kemaafan dimaafkan selama berusaha sekuat mungkin untuk menghindari daripada najis tersebut. Kemudian salat di dalam masjid kejatuhan najis yang pun kali kita bahas nyoban. Kemudian salat zuhur sebelum waktunya, apakah sah salat? Sah tapi jatuh untuk sunat. Kemudian sandal najis kena keringat. Ya, yang atasnya bahasnya yang dijawab oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab beliau Al-Fatawa Al-Fiqhiyah Al-Kubra
juzuk yang pertama. Jadi hukum ini lagi najis yang dimaafkan maka juga dimaafkan, najis yang tidak dimaafkan maka tidak dimaafkan gara-gara kena reuh takir. Wallahu a'lam bishawab. Kan. Silakan. Mungkin yang kena bertanya. Assalamualaikum. God, berarti surah dah selesai. Juna mana kerajaan tunggu-tunggu yang kan alam komal. Silakan yang maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gure. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu Asep. Tunggu Asep. Barakallah. Nah, baca pertanyaan gure kan? Ya. Jadi nah kejadian sebuah masjid kan hanya luntuan pegangan masjid raya. Jadi waktu itu kalian orang bilal, orang pel masjid kan, model ji cok drum sebuah drum ubud, pasok super pel. Jadi najis yang dalam ecica pu ecicim kan, kepre segai ada lantai baru pel menan. Nah luntuan pengat menurut ilmu luntuan tepu kan bahwa biasaan untuk tak bersuci sesuatu kan payah tepu gilih najis dia langsung prei laginya apalagi ibarat campur dengan super pel laginya nah. Tapi hana perubahan tuan kalian pu memadak sehingga kata ingat menang gure. Terpunjat ke pu betul lagi nyan gure cara bersuci masjid. Memang yang jelas-jelas menajis nak cica dalam masjid cicim. Tunggu Asep pertanyaannya sebenarnya kan memang kebanyakan tak ke tunggu bila ya memang lentuan sering cik nalung kalam pada lagi yang cik kejadian. Cuman wajib tengok tungku asapnya wajib pegang. Karena najis bunuh yang pertama sebenarnya kan harus gepegleh lah. Gecok iaitu bokok najisnya gepegleh lah. Lehnya baru taplei. Ataupun memang hai taplei le tadi ya silakan baca-baca tentang tacok dicam sepadiknya dia. Tinggal tacok dengan tisu dia tinggal tak cepret bacut atau nama akan mengalir samping oh kaji dan apa. Jadi hanam dah lah katanya. Tapi mereka kejadian lagi tunggu asap dan sangka pada bawah tumpai lumpun luntumeng lagi yang kejadian. Model iaitu jejak hinan cok aju walau cok pel sabah boh ju rinso boh ju pegun alat posucinya kake pelaju meple-ple de pasabahnya. Nya mero ilmu luntuan si nya najih ka masabah masjidnya. Kage ple pasabahnya. Maka hukum datanya wajib terpegah. Maka bancara hang ngetem dengan maka ji yang jik masalah jino bila-bila pi ana gebet yang sebenarnya bilanya payah bet na gepegah bet masjid ikutnya lalu ngembut raw kadang-kadang nya maah ya tapi kon mandum belum pegah kan tapi na sebahagian yang lagi sebenarnya watena buat pengajian di masjid ataupun tempat-tempat yang bila tetap ikut andil untuk hadir simak dengan seksama ini nya nalung kala mak sebahagian tempat watena boleh but raw kan boleh raw kan enggak ikut bet lah jadi but raw juga. Jadi ikut bu jaga. Makanya yang jika masalah. Yang tak pakai kebilanya, Imam Syi'i pun harus hati-hati. Karena beliau adalah penanggung jawab di dalam masjid. Maka untuk mencari Bilal yang mesti mengetahui tentang tata cara membersihkan najis. Mana aja ke beliau. Dan najisnya hana mencari tunggu bila. Ada getanya pun yang kalian wajib untuk tak boleh. Cuman yang je masalah, dum bila yang kalah gegaji laganya yang pegadraw. Maka kahek deh. Karena goyan yang beraktivitas selalu hina. Tukang pegelang kala masjid, tukang hira masjid, laginya bodoh. Makanya sangat disayangkan. Yang tu kuat lagi tanya, hok kuat kagak dah. Para bu, yang wajib lagi tanya untuk iaitu tabi pengetahuan, tabi ilmu supaya orangnya banyak lebih mengetahui tentang masalah bagaimana cara mensucikan. Pulamnya tanggungjawab adalah masjid. Beratnya. Mia rumah roh sekedar rumah katanya, tapi masjidnya dengan tanggungjawab dengan orang yang ramai. Mau orang yang ramai, mai terkedi hana gedepu, hana je masalah. Ngetanya hana depu, pupu pelaku le dungku bili pokoknya wate tajak tanya tetap kagli. Ate tajak tanya ka posisi ji masjid ka cingklau. Hana madalah katanya. Karena katanya pun hana payah tak ada yang menolak tak boleh.
Cuma lagi Tunku Asep ni puno kegagalan dengan mata ulai kita yang yang jika masalah. Maka wajib kita untuk tak tegah, untuk tak pegah katanya. Dan hati-hati kepada pengurus-pengurus masjid yang khusus jibila, nyo mesti urungnya adalah ikut andi dalam pengajian. Mana harus ikut andi supaya katanya iaitu salah dalam urusan agama katanya. Khusus jibah telah pengentu suci menyucikan. Gak mana Tunku Asepnya sama-sama katanya tak menjaga-jaga, tak pegah-pegah dalam belai tadi. Get mungkin Tunku Asep semoga nak dengar kan. Yang berarti kata jawab. Yang lain yang kena waktu silakan sedoro namanya. Assalamualaikum Gure. Waalaikumsalam. Tunku punan bot silakan. Nya Gure. Nya bacuk Gure bah masalah mana wajib Gure. Mana wajib bebas. Tanya kan pun kan pegah kan peratai le. Ya betul. Tapi kan ia mesti golong rata, tapi kada pakai sabun Gure. Nyali yang dah play ada kiban yang Gure. Oh benar. Benar Gak. Jadi kan syarat mandi kan rukun mandi wajib mana le. Kalau lagi rukun sembahyang ledah. Dia rukun mandi wajib nyo cuma 2 boh sakai. Dah 2 boh. Yang pertama niat, yang kedua meratakan air seluruh anggota tubuh. Mulai ujung sampai ujung kaki. Mantap bote Tengku pegleh pegadah sesuatu yang menghalangi yang cika jelah. Yang pegadah sesuatu yang menghalangi terus yang cika wajib ilai. Jadi 2 boh niat dan meratakan air di seluruh tubuh. Yang ada pegadah ada yang menghalangi ke bancara terus kemudian. Jadi 2 boh yang penting dah ilai, niat dan meratakan air seluruh tubuh. Teman yang hanya yang terperata yang giu perata bantu tubuhnya maka disebutkan adalah yang mutlak. Mana mutlak? Air yang suci lagi menyucikan. Karena beda ada. Suci tu je tajib tapi je hanya tak bersuci. Lagi contoh thirup, musta'mal, kopi yang suci tapi dia tidak dapat menyucikan. Tampak kan? Yang betul yang untuk tamandi dan berwuduk dan pergelih najis nyo mutlak. Air yang suci artinya jid tak pakai tajib dan lagi menyucikan, dapat menyucikan sesuatu yang lain lagi surah penuh untuk rafa' hadah raya ataupun rafa' hadah ubud ataupun menghilangkan najis. Maka syarat wajib dengan mutlak untuk beratainya. Memang nak kejadian lagi tunggu bos tayang bagaimana caranya masalahnya. Tegedi golam ratai contoh kali tak play atau boleh mandu tiba-tiba pusat uyup golam ratai nyot sebagai contoh karena pertanyaan mana pusat uyup golam ratai kata pakai sabun tak pakai sabun you tak play sabun kata sabun kata sabun kata play nyan play yang ada sabun yang gekun yang berubah dengan benda suci maka hukumnya bukan mutlak jika kena tak play tak play kena yang taple yang kenang sabunnya yang tren ngangan sabunnya yang gekun yang berubah dengan benda yang suci artinya dia tidak dapat menyucikan. Dia hansah lom pajan marusah pati miana taple tu yang lom leh gleh sabun baru taple ilam mia rata bak tempat yang golong kenang anggota tubuh no rata dengan yang taple dudo leh sabun maka hukum je tetap sah. Yang menan buat. Kecuali tak pemada dengan di sigaro dengan sabunnya nya hanang mada berdilom. Tapi mia kaglih sabun dudo nata play ilam diliket sabunnya. Kaglih sabun mandu nata play ilam sehingga pada tempat yang hana ratap no karata dengan yang tak play dudo yang pun tetap gekirasah. Tiga rata dudo hana pupuji berarti. Mana hana payah nit le nit kali nit otak kenang pun kali tak nit bunuh. Yang ke yang nit menyertai dengan perbuatan. Enggak menan tunggu buat pertanyaan Ron yang sebagai jawapan internet. Terima kasih tak Gure. Enggak sama-sama. Silakan yang lain. Good, berarti kita terjawab untuk tunggu buat. Yang lain silakan yang karena di dalam koma. Assalamualaikum Gure. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bunda Nana, silakan Bunda. Ya Gure.
Ini kan ada pertanyaan baca gure tentang kan naurung linggai gampung segure kan. Jadi Ya. tip-tip lorong maksudnya tanyo nagiu maksudnya mesti yang meninggal lorong 2. Jadi lorong sa yang masak angian gure kan. Jadi Ya. kamu mesti yang masaknya gure untuk untuk tami bak urung meninggalnya maksudnya. Nyo memang peng fardu kifayah gure kan. Jadi kamu yang masaknya, jut kamu pajuh maksudnya gure selain maksudnya kan kata men tu yang tinggalnya jut kamu pajuh gure. Nah yang pegah anjut. Yang anjir tahu je pajo mau terdangkang tengok pi jame. Getanya pi urang yak tak dia, higa kanduri le urang ke urang tak dia. Getanya yang jak pi urang tak dia. Ada je pajo. Getanya roh sajannya ni na. Ya. Ada hana pupu je pajo hana pupu. Ya. Tanyo Nampak kan? magun mereka maksudnya guna kaki jopeng untuk yume bak urung linggayan. Nya gure. Bukan. Jino peng urang yang geba yang ketau geba. Ke urang mening. Urang kurang ni kan urang meninggal pandai pupu peng lah men. Ya, ke urang yang nya ke ahli waris, ya, ke ahli bait. Kesal kejuk masa bak keluarga ko yang kejuk. Adik keluarganya pu goblo makanan, goblo sayuran, goblo engkut. Yang mana? Benar gure maksudnya kan mesti urang nyo lorong 2 yang abi umu, yang lorong sa yang masak, tapi peng memang peng dari kumpulan fardu kifayah gure gejuk mesti bak urang menyandra lorong sa. Boleh. Ha tunggu bunda. Jadi masalah jino yang pengnya kesal gejuk le urang yang apa untuk ke kanduri memang ke pesapak peng le urang untuk kanduri rumahnya. Untuk pegak makanan so yang terus paju. Yang mana? Ya, betul gure. Berarti kan gejuk ke ahli waris. Pecit pengnya ke pesapak le urang ke pakat sampai kampungnya lorongnya tukang masak. Yang pengnya urang ke pakat merepek-repek untuk ke kanduri ke urang yang terus biak paju. So yang terus ginam paju makanan. Yang mana? Ya gure. Mia lagi nyan sebagai jawaban getanya lorong sa mesti tukang masak nyang getanya jici paju pakan getanya kira urang yang katruh ba tempat nyanci. Karena le urang buno hotel pesapa peng memang tujuan ji untuk pegat iaitu makanan ba rumahnya so yang terus paju. Getanya na terus puana. Terus puana ci tukang masak getanya puana terus. Maka getanya jici paju. Yang beda puo karena hana hukum hana giu puo kecuali kagebi surat izin loh. Nyo sama-sama dalam kanduri inte je puah baju tepo yang kalau ilang tu rantu. Yang intinya kita tak gunakan. Tanyo gure masak di rumah tanyo kan bak rumah urung meninggal. Nya. Lagi nyan lom kejadian ji. Nya. Mana nah? Nya kiban cara ada jauhnya. Bak rumah dro kita guan. Nya gure. Kemudian ka kau tunggu jo lagi banyak baru mau ada gue bukan baru mau iya tak jadi menyatakan baru mau kemudian giu tabah tabah gede tabah tempat taziah kan rumah urung linggaingan nya tabah rumah urung linggai yang gedanya udah paju untuk wadah terus gede berarti ya ada terus gede tak paju cuman nasurah lo meno engkoh kerja cuman lu kalian tiga tu engkau kerjanya dibolehkan. Adi najeri payah katanya kahek tamagun hinan tapaju sabuh piring. Nya mudah-mudahan dibolehkan. Karena katanya hinan ikut andil untuk pegat katanya. Ya, kan tuan tu lu tiga tu le. Karena menyebab masalah itu kerja hek katanya nan nyan hak cok katanya becut hinan. Karena katanya hek tatagun makanan, maka musabuh piring nyo jut hinan. Ya, musabah piring karena katanya kahek kata guninan. Ada je mana bunda? Bunda nana ya karena dia terlepas je. Nana buku. Tapi belele. Insyaallah dia. Baik sampai nak ubah sama orang. Karena guna. Tadi kira-kira hek katanya paditnya. Padi buah piring je terpaju. Ya kira-kira hek katanya magun mono. Yang kedumnya kan? Ya, yang mana berarti itu bunda? Terima kasih Bre. Selamat bergabung. Alhamdulillah. Assalamualaikum Bre. Waalaikumsalam warahmatullahi. Get berarti bunda kah selesai. Yang lain silakan Dukung Abdullah. Johan alun baca taping di. Jut tanya yang langsung. Silakan Dukung Abdullah kadang hai.
Hanya baru dong gabung ke jadi hana empat topik belum. Topik kan dia mana topik masalah semayang, nama pertanyaan kamu reh masalahnya. Nah, enam dalih pertanyaan kan karena kata tu masalah pengajian kan, masalah mana kata tu kan. Ya silakan mungkin yang lain pujol pun taping, Hana. Hana ada ganto-ganto yang kai waktu. Get gue ada ganto. Ana pun gua belah nanti yang ajuan nama bebas. Nah, bebas ya, bebas. Nyangkut dengan terbayang ada puji. Hanya baca Pak dengar masalah kap. Jadi sering kejadiannya yang tadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kan gure. Ya. Tidak talim yo. Jadi Pak Kauri sering gure kan. Jadi nyo hana undangan cerita tanyo kan. Jadi gepakat lengan nyo kadang nyo ai tak undangan gede. Yang undang ganyan mang gepakat tanyo. Ai serkah ada baci kan. Dan kiba hukum gure dapat jo serkahnya dapat jo kaurinya. Nah, yang undangan pun yang kau undangan mula kan. Jadi kanuri pesta. Pesta gure pesta kadang kanuri lain. Yang dia kita yang hana undangan hanya Nah, dia mau hana undangan lanjut aja karena katanya hana gundang pun aja mata go. Kah? Mami tikiti aja sih pakai pakalingan hana nganja. Di terus gede dah pegah pasti. Lu pegah lengan dia nyo na lumbangan 42 tu. Au kabare hana upu kauri jum. Kabare pasti. Jadinya hana mdaleh memang kata beritahu walaupun tapi tehnya dudau. Ya hana jik masalah pasti. Tapi yang hana undangan lagi pun tajak aju tak musom tak paju kan tak paju ada kok hanya hanjit pulau itu walimah yang memang kekhususan maka tidak diperkenankan lagi kecuali punya kata tajak maka dia tanya tak beri teh berarti dah beri teh bawahnya nalung bangun punya walimah yang jam saya tanya hina nam tulis keluarga beserta keluarganya hanjit tak apa rombongan ju. Karena ini mbak undangan walimah nak boleh serta keluarga. Ada anak-anak cucu je cita keluarga kita yudi. Ya mana? Kah, yang kana ile Tunggu Abdullah lagian berarti. Ya, Tunggu Ahmad, ya Gure Ahmad, silakan Gure Ahmad. Keban tambahan ini. Ini lu tang tambahan. Ana Ahmad kasempurna Mbak Gure. Potret ka ana lu dengar orang kapan di 3 minggu lebih tangga. Ana ada dulu. Aku luang kai benet makanya ada tu. Oh ma, putan apa teman benet teman. Jadi gara-gara na ceramah simpan pinjam tanya oleh tunggu syukur dakwah dua lu kan nganggunya. Ya. Dengan ibenet ju malah Rabu yang kali. Beklam baru jit long level 40 lewat 8 minit leh. Oh mana. 3 wajib tanya. Buka ke banda puga teman. Jino tak pergi video Palestina pergi DJ dah kawan. Maka ilung kalau puga aku tak buat persiapan. Persiapan tegedi dek aja kan. Ya, gap menang Gure Ahmad. Silakan menanti yang lain Tungku Muntasir silakan. Dan karena dalam ada ya tu nyo ramai Gure tu. Yang hanajit na gure-gure lain insyaallah. Nah, silakan. Orang pujul yang hana kasih kalian dating kadang. Gure menyahana tak baca. Pertanyaan tak apa. Gure Ahmad silakan. Padahal ilmu kembang Gure menawar tapak Masya-Allah. Insyaallah. Ya, kebang Gure di hari. Nya putih pertanyaan bah. Jadi ilung urung bo kalang kita kan karena gura tukang kalang ka bere. Mudah temanya pohe yang mek dari jauh. Jadi mana tentang jadi tentang tekebi ya sih. Tungku kagak ada suga Tungku Ahmad. Tentang takbiratul ihram kan
Ya. Wate takbiratul ihram. Fonile berjaro pajan wate dari fonyu Allah abih pura kiwara ada baga. Wate tapudu jaro pu abih bar mana kiban. Adapun wate berjaro guys Allahu Akbar punyung. Tepat nak pendapat mana? Allahu Akbar punyung. Wate puter hana kenyang kabeh wate jaro peik setentangan punyung dan bahu yang kabeh bar. Wate puter hana le hana kena boleh. Pumana ada mungkin nampak ibarat hitam. Oh dan. Kan masalah guliyong yan kan, yan pinalong kalang na yang pegah kan ba guliyong ubi bedu. Bahunya yu setentang mana ikeji. Cuman yang ka dengar bak hai gura-gura awal kamu no kan hai ayo awal long dengar lagi yang kan. Memang hotel kitab memang gore hana gepegat musabah kitab bertapudu ba peradagan ba punyung yang lumiknya setentang hana ge pudu setentang mufhum hotel baca kitab menan yang pertanyaan je gore mana ketentangnya kun Allahu Akbar abiji hotel menyat Allahu Akbar hotel betul hana tapule sampai ba yu pusat ya bahu ia te pusat yu dada nya hana kena boleh ya mufhum long mana Allahu Akbar bar hotel kata perlu jaro yu dada ya te pusat kena yang dimasukkan cin kalian ibarat kitab dengku diukur Allah Akbar ka wate rafa ka hana buat wate putren nya yang man paham wate kalagi paham kalang kitab lah moga yang kenya ore mana na hilong pi kana taga le ti den kemang ke yang na tentang masalah guliyong no hilong hi cocok tang hana payah terus bak guliyong ya tanyan nyo setentang memang menyonya ka betul lagi gore pegah pala setentangan bahu linyan lam ibu jari setentangan lumik punyung linyan ujung jaro tu setentang dia tu punyung dan jaro mukoek becut rumah ada kiblat becut baik dalam baik tupat kan yang ka betul yang ke ba gebi masukkan gelong jen kalian nuku ibarat kan wate rafa gitu kebi pote betul ka hana tekebi onyo sikit pote rumah karagu dengan bagahaka je tak mana ni dan jadi masalah taraf tabu jaro no apa kan tak ba habis barnya apa katruh gede ba ada apa dia ada usaha yu dada adapun ba tengah yang mentang bersetentang yang mentang habis bar tadi maka gebi penayang baklong Allahu Akbar punyung tok wate betul hana le sapuna betul mentang ya mana ya ya mana mesti jadi okey yang empat berarti bersetentang dua bahu yang lagi tayang surah tayang berarti ujung-ujung asabek di atas dua apa kan dan anak guliyong ji ibaham ya dalam kitab I'anatul Talibin yang lampat hul muin hana pegah tapi hana pegah tentang masalah habisnya dilontai kalau di dalam le tiaknya lah kemah kata baju dicurus ban
Yalah, hana ada si thang nungku Muhammad ini. Nampak tahu surah habis barnya. Jadi yang nak pegang ini taswir berarti surah bagi keadaan rafa' beserta kaidih iaitu musahiban li jami'i takbir. Menyertai bagi sekalian takbir. Yang kepegang ini takbir ji mengiring dengan ibda' rafa' berarti. Bil ibda' takbir yang nak pegang ini dongku Muhammad kan. Beriring ia akan ibda' rafa' dengan ibda' takbir. Tadi ibda' rafa' dengan ibda' takbir. Ibda' rafa' dengan akan ibda' takbir. Jadi permulaan takbir ajaro nyan bermusiga dengan ibda' takbir tengok. Ibda' takbir itu mulai Allahu Akbar kan afun. Ya menalai. Dan rafa' dan takbir benar beserta dengan bahawa selesai ianya. Rafa' dan takbir minhuma selesai daripada selesai ianya. Oh no. Selesai ianya. Okey, boh. Ibda daripada keduanya rafa' dan takbir hal keadaan beserta jami' sekalian kan. Dan dituntut sunatkan akan berpenghabisan keduanya ma'an beserta jid wahwal mu'tamad, dianya itu pendapat mu'tamad. Meyakinki tidak disunatkan pada berpenghabisan pada beserta. Menalam. Jadi pendapat mu'tamad berarti selesai daripada takbir dengan rafa'nya bersekalian ji bermesiga ji. Ya, meyakinki hana payah hana kesunatkan habis ji bertiga hana payah hana disunatkan berarti. Bahkan jika selesai pada keduanya beserta kajian ataupun daripada salah satu keduanya qabla tamamil akhar. Jadi punya lagi nungku Muhammad dah, nungku Ahmad. Kah? Yang nak kepegang fatih no ibda' rafa' dengan ibda' takbir nyan musiga berarti. Wate tak angkat jaro dengan takbirnya bermesiga berarti. Yang naik ibarat ini dalam kitab yang Natu Talibin berarti halaman 125. Kah? Dengan ibda' takbir. Yang lagi ataran tak ada kena ruku yang. Jadi pajak Nabi Haji pun mesti dimuyub dada tak perlu jarau ataupun berhabis ketika tedang bersetentangan mentang Yang berarti payah tak ulah nuku Muhammad lain. Yang kena pegah le rakan yang tayang balong. You kalam ba mahli you tayang ka ataupun patak bagi kitab lain yang ke agak lagi tengku kenanya hana mendetil jihad nah. Ya. Yang ke berarti yang nak pegah ini mulai takbir berserta dengan rafa' yang mesiga. Habis ji mesiga ji. Yang bak pegah habis mesiganya, peka tak fahami katanya. Bekal kepuduk kena ataupun boleh jadi mentang ini. Yang penting bersiganya bak pendapat yang kuat gua. Jadi menyolong fahami ini berarti rafa' pun mulai Allahu Akbar bermesiga dengan rafa', habis ji pun bermesiga dengan musiga apa musiga dengan takbir. Jaro badada. Ke hendak pegah puduk jaro habis. Musiga habis ji dengan takbir. Nya ke hotel pegah kan. Kiban kita yang balong kiban ku sebetul jadi kebi hai dari phone tabo jaro ina tata kebi. Abe puduk jaro badada abe te kebi. Ke iskal telegoknya. Ke iskal
ide kan gitu kebi di ketika rafa gitu kebi pada betul kah hana giu punya gebega gepe debat ibarat ka hai legonya gede ngabak gorenya ya telong lam ka oh cilong kalale long baga nya ka pending le long baga ti ka ya yang pegah no bum siga habis nak takbir. Mam posisi perut jaro yang nak pegah. Posisi tengah lagi surah tengku kan ataupun lagi surah lagi don puno katruh puno baru siga. Yang inti je rafa dengan takbirnya bum siga habis. Ya. Cuma wak hana pegah itu habis je perkara kudu badada ataupun hana. Yang hino berarti hana ada. Ya, mungkin nak pegah bak kita lain tu taci kalang-kalang dom. Pada posisi ji. Agak mana nunggu Muhammad le. Ya, taci kalang-kalang dom insya-Allah. Muhammad. Muhammad. Tunggu Muhammad. Nah nampak lo. Ya, yang lagi yang berarti yang kan le kan taci kalang dom dan kita lain keban. Temannya urung-urungnya yang dengar-dengar kan baik dalam pom tu nyo atas sunatnya baik tu kan bekihnya kepala aku ya. Ka salah bubu yo ka ya nam dale yang kata bubu barokan bubu je le. Ka kananyo ada tak tupak yang sunat dengan yang lebih utama yang enggak anjurkan yang posisi yang betul kiban. Dari sunat termasuk siga Arafah dengan takbir yang bak pendapat mutamat sunat lagi yang belum siga bak pendapat qil hana payah siga cuma ino hana kepegat ka pak dapetun bayu dada bar habis ataupun habis bar sekedar mentang bersetentang jarau hino ya mana giat mana nuku Ahmad leh kana gak silakan tungku syekh 4 ayat kadang na ibarat ba tungku syekh silakan Ibarat nama gure kan, punya masalah rafa benar nak ingat nunggu kan, memang sama dalam mazhab budaya Imam Syafi'i mengangkat dua jaro tersebut setentang dengan gelinyong, bukan peken ibu jari di muyup linyong sejak setentang dengan muyup gelinyong, ujung jaro dengan atas gelinyong. Kemudian menyebab pundak antuknya yang pekun yang rajih bak mazhab Imam Maliknya pundak kan. Cuman ada dalam mazhab budaya Imam Syafi'i hasil sunat asal kata gerak jero ke hasil sunat. Masalah bunuh setentang dengan gelinyung memang lu hadis-hadis yang menyatakan memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkat dua jaro tersebut setentang dengan gelinyung mamanya masalah untuk penghabisan takbir bunuh butruk jaro kenan bak dada cuma nyampi hantam mendengar nunggu kayak gerabah tapi ino ruguce na taping dari tungku Melabuh kan lagi tungku abad tadi terus jaro bak dada baru habis bar Allah Akbar ya jadi tungku Melabuh naci taping di barat kitab pu yang merumpok empu lang kita sabilai bunuh tungku buka jelas. Lang kitab sabilai buka. Kitab sabilai. Kitab sabilai tungku Melabuh na merumpok buka seperti ini. Halaman padi tungku Melabuh ngat ye kan ngat puah de mandum. Hai kau hana percaya ke dah biasa lah de. Ngat taci kalau baknya orang ramai-ramai orang yo ino kan. Halaman padi masalah takbir taharah solat judul 2 apa? Serto 77
Ya, mana? Tentang syarat solat. Takbir, pada takbir. Rukun salah pun cara habis. Mana tempat kita ni? Gure kalian halaman 134. Betul, kurang peluput. Jilid sah. Ya, takbiratul ihram. Yang hikmah memulai sembahyang itu, qaul yang pertama wajib nyatakan niat. Cara takbir nak buat pada roh. Ana ihna bahasa lemboyan ana tunggu masalah takbir hina lebih kan bahwa jangan diwasalkan hamzah pada disunatkan nombor 127. Ya, disunatkan baginya tak kala takbiratul ihram mengangkatkan kedua tangannya serta permulaan takbir bukan. Ali lagi dalam ibarat yanah pun. Adi serta permulaan takbir hingga berbutulan dengan dua bahunya. Yang ini dua bahu bukan. Ya, seperti berbutulan hujung jari kedua tangannya dengan dua telinganya. Adi bahu tapi ujung jari berbutulan dengan dua telinga yang terke atas. Dan dua ibu tangannya dengan dua ujung telinganya yang kajelah. Lagi surah Munawdi. Dan dua tapak tangannya dengan dua bahunya. Ya, bersetentang. Tapak tangan berarti bak bahu. Dan sunat membukakan dua tangan. Ya, kajelah tadi. Dan menganjurkan segala jari. Menganjurkan segala jari. Ya. Apa menganjur? Menganjur pergi pejarang. Dan menjarangkan dia dengan pertengahan. Padahal berhadapan perut dua tapak tangannya dan perut segala jarinya kepada kiblat. Kata Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Syarah Mukhtasar, bi'afdal, dan jangan dicenderungkan sekalian hujung jari. Jadi hujung jari tetap bertegelang berarti kepada pihak kiblat. Baik tak pun condong ke dia berarti. Baik cekok berarti bertepat, tetap bertepat menghadap kiblat. Dan tersebut dalam kitab Mughni dan Nihayah hendaklah bahawa menghadapkan ia akan perut dua tapak tangannya kepada kiblat. Padahal menjarangkan ia akan sekalian hujung jari. Posisi jari jarum hadap kiblat tapak kepada pihak kiblat, maka iaitu bersalahan bagi yang disebutkan Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Syarah Mukhtasar. Dia yang beda pendapatnya alhamdulillah. Dan sunat pula menyertakan kesudahan yang empat di Tunku Ahmad kan. Menyertakan kesudahan mengangkat tangan itu dengan kesudahan takbir. Ya lagi atas saya dalam kitab yana. Seperti yang dirajahkan oleh Imam Nawawi di dalam kitab Tangkeh dan kitab Tahqiq dalam kitab Majmu'. Dan apabila selesai ia daripada takbiratul ihram, sunat menghantarkan dua tangannya di bawah dada. Berarti kan lagi tungku melabuh pegang ya tang. Berarti betul lagi iskal gurenya berarti tang tak kena tungku aman. Selesai ia daripada takbiratul ihram. Berarti kalau selesai takbir, puno rafa jaro dengan selesai kamu tiga. Baru sunat sunat menghantarkan dua tapak tangan kedua tangan di bawah dadanya di atas pusat dengan menggenggamkan tapak tangan kanan dan segala jarinya pada pergelangan kiri. Maka iaitu terutama daripada melepaskan keduanya. Maka nyatalah daripada demikian itu bahawa saya menghantarkan dua tangan di bawah
dada itu kemudian daripada selesai. Nampak di. Jadi menghantarkan dua tangan di bawah dada itu kemudian ke perkara Tunku Ahmad. Kemudian daripada selesai takbiratul ihram berarti. Tiada beserta itu dengan kesudahan takbiratul ihram berarti kalau tiga berarti. Jadi lih Allahu akbar hino baru tapuduk badada berarti. Nah, yang lagi hanya yang kajelah hino betul. Ya, kemudian daripada selesai takbiratul ihram tiada beserta itu dengan kesudahan takbir. Inilah yang tersebut dalam kitab Tahqiq dan dalam kitab Matan Mukhtasar. Bi afdal dengan afdali. Bersalahan hingga yang tersebut dalam kitab Ubat dan syarahnya. Oh, menolong berarti. Ini beda pendapat. Dalam kitab syarah dalam kitab Ubat berarti lagi tengok surah-surah Tunku Ahmad lagi Tunku Ahmad surah mana berarti. Ya, nampak Jadi lagi yang mentang. Ya, yang kuat dah orang. Yang kuat orang tu dong. Yang kuat tak guna lah. Ya, kah. Jadi tiada serta itu dengan kesudahan takbiratul ihram yang tersebut dalam kitab Tahqiq. Di dalam kitab Asor Tahqiq, kemudian dalam kitab Matan Mukhtasar yang afdal lagi yang berarti. Dalam kitab Ubat dan syarah Ubat yang berbeda berarti. Jadi baru habis takbir terus jaro badada berarti. Ya, main hana pegah yang kuat. Tentu saja yang pegahnya menurut draw yang kuat berarti. Jadi pengarang Tahqiq yang po Tahqiq berarti dengan pusawat tu dengan kitab Mukhtasar, Mata Mukhtasar. Nyan lagi adi surah ji takbir tu ihram berhabis bersetentang penuh. Baru tacok jaro tapuduk kena di atas dada di bawah pusat. Mungkin di atas pusat di bawah dada. Maya tersebutlah kita ubah dan syarahnya jadi berbeda dengan kata yang gagah katanya lamatan mutasal dengan kitab Tahqiq. Jadi inti ji yang menurut yang pahami berarti tak ke. Yang lagi yang kuah Ahmad berarti okey. Yang lagi ke iskal gure puno berahi pun nyan okey. Ya. Mana berarti yang kana tunggu Ahmad berarti? Ya. Orang Tunggu Ahmad. Ya. Puasa kamu pakai. Puasa kamu. God, terima kasih Gore. Ya, Tunggu Ahmad kan. Kenapa dia tiga ke? Enggak kamu. Ya, tiba ada. Masya Allah, barakallah. Boka ke get mahan nyo sang kan kata pemada ngenyo oleh masalah nyo ka selesai berarti kalau dah baca dan kata jawab. Keba mameh ku Ahmad ni. Yang baik nak rencana ramah umi le ku Ahmad. Insya-Allah tu. Lelehnya nanti le. Jera berarti ho tungku jol tungku awi yang setia tapi nah mentang awi setiawan ya. Nah lung bre. Ya berarti nyo sangkan ka positif kan. Lun tuan pi tak istirahat le sihat. Yang baik nak fikir lain nunggu ku Ahmad ni. Istirahat ni. Tak istirahat le nyan tinggal bunga insya-Allah tak lanjut lah bak jam 47. Ya, bak jam 47 insya-Allah sehingga tafsir kita tafsir Jalalain ni surat An-Nisa insya-Allah. Sabota kita juzuk pada bre. Juzuk pun surat An-Nisa kan. Juzuk pun insya-Allah. Baik. Ya, get berarti kakak God terima kasih mendung rakan-rakan gure-gure Tungku Ahmad. Ya, yang ka hadir, yang ka bergabung, yang tak layar ka 28,000 masya-Allah. Betul 20,000 juga dandang tam selawut. Tabar. Ben mayang nunggu. Ben mayang nunggu memun. Gure tengok bunga hawai bunga. Ya, wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallam. Ya Rabbi salli alaihi wasallam.